6 munud, digon diflas wedi chwarae yn barod. Mae'n gyfle fan hyn. Derwyddon sydd yn dawnsio trwy bawb ac yn taro yn erbyn y postyn. A cyfle Arsan i daro hon o bell hefyd. Dyna'r gyfle gorau e-bos. Ymysodiad gwirioneddol cyntaf y Derwyddon. Lewis Buckley creu popeth ar ben ei hunan. Curo'i ddyn ac yn trio clymanu honna. Tu hwnt i'r golwr, Lee Idri. Sermon. Tablu bil i'r gornel. Cummings yn aros. Croesiad gan Cummings yn beryglus dros ben pawb ac o dan drod Griffiths. Pwyso'n parhau. O'Kelly yn troi ac yn taro. Yn fflachio ergyd beryglus heibio'r gôl. Carfyrddin, i bod nhw fymryn yn fregus yn y cefen, maen nhw'n beryglus yn y blaen hefyd. Piskorski, Crysyn y canol yn aros am groesiad. Ddim yn un da, ond yw'r croesiad ddim yn dda chwaith, a mae Arsan yn tanio. Bwled o ergyd, tuag at y postyn, Mwdimu nôl i'r canol. Yn ôl at Pritchard, sy'n sgwario'r bêl a'r Carfyrddin yn gallu dianc yn y diwedd. Digon o gamsyniadau a croesiad gwreiddiol yn un llipa. Croesiad arall i'r canol, a'r peniad yn berffeth. Davies yn dathlu, y Derwyddon yn dathlu. Y croesiad yn ddwfn dros ben yr amddiffynwyr a neb yn codi James Davies bach. Thomas ar flic at Griffiths. Yn parhau ei rediad i'r Cwrt Cosby. Griffiths! Arbediad da. Yn eisiau i gan Michael Jones. Gol dros ben pawb, y Thomas yn bachu hon i'r canol. O'Kelly o flaen y gol ar arbediad. Yn ddigon i wyro i mas am gic gornel. Ar ei gêm gynta i Gaerfyrddin yn uwchgyngred Cymru. 1-1 yn erbyn y golwr, a fe ddyle y chwaraewr canol ca fod wedi curo Michael Jones rhwng y pist. Hugh Griffiths, dwi ddim yn gêm brydferth iawn, ond mae'r 3 phwynt yn brydferth iawn yn dweud. Ie, dod i lawr yma, nhw di'r tîm sydd wedi gwneud i gorau yn y gynraedd yn y 5 gêm diwetha. So, oedd o'n anferth i ni. Os nhw wedi gwneud o'r gwylod heddiw, so yna lot yna iddyn nhw. Ond na, dwi'n meddwl dros y 90 munud yn ni'n heiddi ennill. Y target y tîm, ddim yn poeni am y tîmau arall. Y target y tîm ydy 31 pwynt gan y diwedd y tyma. Gawn ni weld, ond gyda perfformiad fel heddiw, does dim problem. Ie, dwi'n meddwl mae Barry allan ni rwan. Mae rhaid nhw ennill o 7 gol neu 8 gol wythnos nesa, so rhwng ni Llandudno. So, gen i weld, mae'n gêm galed, pwynt dyn ni angen, maen nhw'n gorfod ennill y gêm, so bydd hi'n gêm reit da i sgorio dod lawr y gweld, dwi'n meddwl yn lle ni. A faint o gamp fydd i os bydd y Derwyddon yn sicrhau lle yn y 6 yna? Mae'n masif. Hwn di peth gorau dwi wedi gwneud yn bywyd fatha rheolwr. Dwi wedi bod i Ewrop efo Derwyddon am o hwn. Dwi wedi bod yn consistent trwy'r tymor. Superb. So, awr i un gêm. Mae ddim dosod rwan. Ond i fyny ni wneud y jobs rwan.